John chapter number 19 verse 30. Just to change the message. It is finished. I don't know why. But it's totally Kugqityiwe. I want to preach. Now ngifuna ukushumayela. But umoya ongcwele wathi it is finished. Ligama nje le-one. It is finished. Kugqityiwe. That's what you want with Kugqityiwe. Inkosi yethu siqhekezwa nyani iyophulwa iyahlakazwa emveni komsebenzi omde into yawugqitha eGetsemane i-under pressure ingoyiki ukufa bathi ngumsebenzi yama yokuthandaza ithandazelela mna nawe ukuze ngisuzeke. Yathandaza yabila uthi umbhali ukubila kwamathunzi okubila kwayo yangathi ngamachapha zegazi. Uthethwe ke ngegazi kakhulu apha. Wake wathi ke enye incali laa nto yayifunyenwe nguYesu
umuntu ozafikelele kwalanqanaba loba aqile ukubila kwakhe kube ngathi ngamachaphaza egazi. Akekho umuntu wake waphila ekwesasimo. Lo muntu lowo uthatha ngofa. Uthi sisifo esiqabile esisoba umuntu abile xa kuphuma emzimbeni wakhe ukubila ibe ngathi ngamachaphaza egazi. Phumela kuYesu. Bathi ungekaqinjwa uhlekiswa ngaye wathixelwa hlakuthi undevu ugqitya woxhuzwe isaba esameva kwaqiniseka uba xa sifakwa. Glory to Jesus. Xa sifakwa kwehlikazi ngoba it's about blood. Akwazi ukwenzeka ungaphalali igazi ngoba izwi lithi kungaphalelanga igazi akukho uxolelo. Uhambe siumaster ebheke kuGqotha ngoba lendlela inzima. It was not easy but worth it. Ayikongelula kwakungemnandi. Njengokuthi ipresent ashele lenkonzo kuyakusikeka kungaphakathi. Ndinombono, hey my God. Besiwa lomnqamlezo. Ubheke Golgotha. Ngobona umsebenzi omkhulu useGolgotha. Xa befika eGolgotha bawubeka umnqamlezo. Bamlalisa ngomqolo uYesu phezu komnqamlezo. Babethelela ngapha. Babethelela bathi bansinyawo babethelele. But there is one thing abayilibeleyo. Ukuthi i-direction yakhe ajonge kuyo. There is a connection with his Father. Kwase kwavuka amanzi amatsha ejonge phezulu. Unyaka ejonge ezantsi ebona usisi lokufa kwenyana wakhe engenatyala. Xa yophakamisa wavuka nenkoso yoxolo. Bawo baxolele ngoba abayazi into abayenza. Hallelujah. Umangenyawo umnqamlezo wajonge ebantwini ndaweni yoba baxalekise wabasikelela. It is finished. Unxaniwe kulo mnqamlezo wanemiyalezo eyiyalezayo omnye komnye. Ngoku wathi kugqityiwe. Ndawandarisha ukuba why angathi uYesu ndigqibile. Because lo msebenzi wenziwa nguye. But asiva esithi ndigqibile. Amen. What's the one
wathetha nabantu abakhoyo abalapha ihlwele wathi kugqitywe ntoni? Abo babotshelelwe esolweni bakhululekile, abafileyo bavukile, abakhulayo baphilisiwe. Lonke ityala lihlawulwe. Akusekho bani ngoku ongamakalelwa ngento, izono zisusiwe. Konke kwakuplanwa lizulu kufezekile. It is finished. Yonke imizulu yayiplanile ngoba kwahlalwa phansi kwahlalwa kwaqithwa phansi kwakule prison yinvestiweyo kwaqithwa. Ndixelele inyaniso ukuthi kugqityiwe. Basameli mawethu sibothukele, sisazi ukuthi sigqityelwe emnqamlezweni. Silukile ukuthendeleko kuba azi uthathathe ngasecaweni ngoba izinto zishitshile. Ayinento yokucimbuyiyo ayowayile ayekho emthuzile phangele igazi likaYesu. There is power in the blood. There is life in the blood of Jesus. Akhona amandla asegazini likaYesu. Kukhona ubomi egazini likaYesu. Kugqityiwe. Abani isizwe, abani ihlala lihlawulwe. Kubani ungasimangalela ukuba uthini ungakuthi? Kubani ungasichazanga? Ngoba thina sigqityana iinto zethu. Kukho izinto ezaqayibona ngathi have done, but thina sayazi ukuthi sagqityelwa thina. It is finished. Njawulo lihlawulwe. Iyazi bathembusi, nandiyenza kungayazi tata, but uPaul uthi kungokuthi xa bayala abantu ezindaweni zonke abamaxesha ongazi uthi xa wayeka ngalungu kungoku abantu bayala ezindaweni zokuba baguquke. Ngoba uzawugqitywa ungazi oku. Andithole ngqondo nditatshololusha wathekandawuleta kathiwa umntu odla igazi lesilwanyana umphefumlo wakhe nala nomphefumlo bakunye utshate nasa silwanyana utshate igazi laso. Nikunye nisayida kunye. Ingozi kazi. Hayi kugqityiwe umsebenzi wenzima. Umsebenzi wenzima. Zonke izinto zilungile. Zinge-order. Ngokuthi ngoku. Kusukela ngoku. Ubeka phambili. Siqiniseke. Ngoba Yesu simzile ngoku. Singamane ukhangela sibeka bheke. Siyabe ngokuzithemba. Siyabe njengabantu abagqityelweyo. Siyabe njengabantu abaziyo ukuthi thina sagqityelwa thina and sagqityelwa. Akho nto yethu ishotayo.
inqando yakho mntana mishotayo. Le nto inamandla le nto. Into samkela inamandla. And ayidinga ukushunyayelwa. Idinga ukuphila. Yes. Ngoba uYesu abantu bamenza into yokushumayela. Abamenzi uba aphilwe. Nalonto umshumayelayo akhona umdibanisano njembe umshumayela nje akhona imdibanisa naye izenzo zakhe ihambo yakhe ayingqilane naye usakhamela zonke izinto wambhaxa ithi inkosi akekho umuntu ozanqula inkosi ezimbini emnye soze ukhonza inkosi ezimbini omnye ikhona ozayithanda ikhona ozayibamba ngetiming. Andani umntana uMatitsa wakadibana nale nto bekho beke sayishara phezulu nkosikazi iyangizakala and le nto isefashionini benungabheka kule kona abantu bathetha into enye ngathi baxelelele ngathi usathane ungxeshile mosimpilo mosinto yethu mosimpilo njani athi umntu hayi uthixo namanyange xa ubheka kule kona hayi uthixo namanyange undigcinile abanye nabantu abahamba icawa isefashionini le nto and ingumoya ombi and kuyohlukwa ngoku kohluka abagqityelweyo kohluka abagqityelwa because aba bakhonza yasomba ngoku kuyacaca kusiya khona uzobonakala umahluko phakathi kokukhonza uThixo nabanzi kufuneka icace le nto akohlulwa and ke ngapha ugqitywa akho ndigqitywayo kababelele phantsi akho ndigqitywayo zonke izinto wenza le kufunwa le wenza le kufunwa le akugqitywa awutugqibe. Praise God. Hallelujah. Saba noThixo thina owayijonga yonke le mfeketho ebona abantu abangenanto benekamavukudo ayakananto shem akananto ayafana silingane ukuze ityala lakho lihlawulwe ingabi nasipha ungayikhali ungayibethi lipheke phambi kombingeleli. Ungathatha uba yipini ndake isithixile ngabinanto ngabinaniksi ngabinasiphako kanye waprofeta engenasiphako eyeziwa yabanesoni ngenasono eyangena kwingcwele kangcwele kabanganye warhazuka irhuselo lesuku. Wathi efika indoda inakhuba esikhulu wathi stand up, get out, phuma liphelile lo xesha izinto zigqityiwe mikelele phuma kwixesha lakho ixesha lakho. Ayikuhle uba sihleli nenkosi uzazingenela ngelele lakhe igazi uyozithandazela uyozicamakushela usenzele yonke into ofuna uyenza ucambalale ubaba tatakho umxelelele ufuna umxelela yona nithethe naye akho ndoda imileyo phakathi
phakathi kwakho naye. Amen. Sifikelwe yindoda esigqibeleyo yawisa izinto ziyimikomo isithe izinto zimbini yasuke yazenza sabani kuye wayithibisayo uthonga lobumbeli phakathi komuntu nothini. Asigqityiwe. Sigqityiwe Nkosi. Ethi kusisigqibele. Kugqityiwe ngoku. Asabeni mawethu sisazi ukuthi siphuma esidlweni senkosi. Siphuma sinamandla amatsha. Siphuma sine-confidence sengekhono sinayo ukuthi ikhona. Ngoba mina ndagqityiwe mina ndiyindlalifa ndibunyana ndibunevathaya. Yeah. Ngoba ndagqityiwe ndifile. Yeah. It is finished. It is finished. Umphefumulo wethu emihleni esomeni ukuvulelwe ukuze sidibane nawo esizulwini sizokuhlala naye sibe sihlala efanayo sigqityiwe. Balandi abe simncome imisebenzi yakhe emihle. Simncome nje imisebenzi yakhe emihle. Simncome balandi sisitsho sisithi hayi thina usenzele okuhle thina. Thina usenzele into ebesingayithi isilvi thina. Uthe usathane evala wavula. Umuntu esithilele ngimisicaba phambi kwakho uba ndithe ndalivula akubekho ba uyalivala. Hayi futhi lavalwa ndini akubekho ba mzalivula. Ngoko ndisitsho ndisithi mihle imisebenzi yakhe nenze lwisimanga Hayi Nkosi. But now what is soon? They are living on the young. Since I'm getting harder, and that I love that is going to be your option. Oh my God! See again! See again! Hey, see again! Go back to jail. What did you do? Good morning to me. 119. What did you stop? I cannot Jesus. Jesus.
Manya baba uhlala nje arrest sekuthi uyayazi akwenziwe inkuba lento abayazi lento ubunzulu bayo enasahlale nabo but praise God akaphelela Kugqityiwe wathoka phezulu kuba wathoka phezulu kuba wathi bawula sehlanyiwe phambi akangabe akabulawa ngamanxeba hayi akabulawa ngalana igama engene phambi akafa wahlala hours esemnqamlezweni wasikela ngokwakhe wathi bawa yawunikela esandleni sakho umoya wami wakugqiba wayithola inhloko wakhululeka because uyazi ukuthi umoya wakho awusingathini bazalwane. This is a signature ethi Kugqityiwe ethi zonke izinto ziphelele sibuyela kubawo sibheke ekhaya ezulwini sobona ezulwini sihlale naye apho sekhona siye esandleni sikabawo asinqabeli thina ayasinqabeli asiyintange enqaba sini ayazi ngabantu benqaba thina bangathetha bangumsweko babengazi ngazi ukuthi baphikise mhlawumbe sinabaqala na kuthiwa umntana simsake ekhaya lakhe inqaba yokhaya lakhe akhaya lokhala sibelo lo simba lo uzawupheka but ikhundawo ephekayo abakhapina bayobeka shela phutha abakhaphi lokhapha senisekhaya abanakike because if you don't take a higher solution, I want to take a friend, I'm taking money. So I'm going to tell much. Abayas, let the castle get up. Let me answer you. Siyabonga Jesu.